Hola, ¿qué tal mis queridos amigos? Muy buenos días. ¿Cómo se encuentran? Aquí estamos ya una vez más, listos con la meditación como cada mañana y como siempre, esperando que sea de mucha bendición para ti donde quiera que estés en este momento escuchándola. Te invito una vez más para que te suscribas al canal, para que compartas y des like. De esa manera estarás aportando tu granito de arena para llevar las buenas nuevas del Evangelio a toda nación, tribu, lengua y pueblo. Que Dios te bendiga una vez más en gran manera. Hoy estamos a 5 de agosto. Nos encontramos en el mes de En mis luchas. Vayamos a nuestras Biblias como cada mañana. Hoy estudiaremos el libro de Marcos. Marcos capítulo 4 versículos 37 al 38. Se levantó una gran tempestad de viento que echaba las olas en la barca, de tal manera que ya se anegaba, pero él estaba en la popa, durmiendo sobre un cabezal. No conozco a nadie en mi entorno al que no le resulte inquietante atravesar tormentas. A mí personalmente me fastidia bastante cuando estoy conduciendo, sobre todo en la noche. Por fortuna, he viajado muy poco por mar, pero debido a mi trabajo, he tenido que tomar a menudo el avión y me ha tocado atravesar numerosas barrascas. Recuerdo estar preparándome tranquilamente para cenar, cuando todo empieza a saltar. En tono profesional y rutinario, para no asustarnos todavía más, nos llega la voz de la azafata, a veces en 2 idiomas. Señoras y señores viajeros, el capitán García y la tripulación les informan que estamos atravesando una zona de turbulencias. Les rogamos que se abrochen los cinturones, sus cinturones de seguridad. En este mundo todos pasamos alguna vez por tormentas meteorológicas que se disipan con la relativa rapidez. Más difíciles de capear son las tempestades relacionales, los momentos en los que parece que estamos en el ojo del huracán y no sabemos cómo salir de allí. También atravesaron tormentas Jesús y sus discípulos. Marcos 4, capítulos 35-41 nos cuentan una de esas ocasiones. A mí me maravilla leer en este pasaje que Jesús, en plena tormenta, en un frágil barco zarandeado por las olas, es capaz de dormir sobre su almohada. Porque en mi experiencia personal me cuesta dormir cuando tengo problemas. ¿Cuántas veces en ocasiones en las que las preocupaciones me impedían conciliar el sueño, he orado: Señor, préstame tu almohada esta noche? En esta vida es prácticamente inevitable atravesar momentos de turbulencias. Nos conviene aprender a hacerles frente con realismo, con entereza y serenidad. Para mí eso significa buscar la ayuda de Jesús. Mi experiencia personal me ha mostrado vez tras vez que si quiero alcanzar la paz del alma en medio de mis tormentas, necesito la paz que la presencia de Cristo Jesús da, la que aporta a mi corazón, a ese corazón agitado. Cuando el descanso reparador parece un acuerdo imposible entre el cuerpo, la mente y el espíritu, el mismo Jesús, que fue capaz de dormir en plena tormenta, sigue dispuesto a prepararnos y a prestarnos su almohada y a concedernos su paz. En mi caso, eso significa seguir remando fielmente en mi barca, contra viento y marea, tener plena confianza en Él y permitir que dirija mi vida, aun cuando parezca que duerme. Mis queridos amigos, mis queridas amigas, hermanos y hermanas, familia,
Yo por experiencia propia quiero decirte que el caminar por esta vida, por este mundo, no es fácil. A veces nos atrevemos a juzgar situaciones que están pasando nuestros familiares, parientes, conocidos, vecinos. Pero realmente quien entiende una situación de tormenta, de dificultad, es quien la está viviendo o quien ya la pasó. Entonces es quien realmente debería de atreverse a querer juzgar algo de esto. Yo te doy ánimo para que fortalezcas tu fe y confíes en que Dios tiene el control, en que te subas a esa barca y confíes que a pesar de que uno ve que aparentemente está dormido nuestro Dios, que siempre está al pendiente de nosotros, y que si no es en esta tierra, va a ser en la tierra venidera, donde vamos a tener paz, serenidad, gozo, donde todo va a ser maravilloso para los seres humanos. Te dejo la meditación como cada mañana, como siempre, esperando sea de mucha bendición. Te invito una vez más, llévala a tu mente, a tu corazón y ponla en obra. Y siempre recordándote que mientras permanezcamos en esta tierra, tenemos que hacer lo mejor posible. Que Dios te bendiga una vez más en gran manera. Te recuerdo mi nombre, es Arturo Sánchez, y con el favor de Dios nos estaremos escuchando mañana en la próxima. Chao, chao.